Ha I grian I géri os ciwn yn biawn. Rochillerin yn eans, mynd teich yn eich. Y jarsog mar aniol, dolchus gan tŵl, sgar trolchus go adachus, yn ŵn y fic y galaf. Ha solus datoch aling, y sgylg y fig y cynnig Geltenis lá prísio úr, na sé dúrich eiche eile. Han y hwn le syrsa fy stwyr na gei, a sgeitr na crwfyn. A geri Èirich, a celerig is a skiditich, haar hwynten. A gietjelich gehaast is de speden trochietje garf a gaudi. A sturig kursa geklatigen dachi uur. Ha lá na géirí ar a chhlatoch, is haim geanabhach farsing a dal a sealaigh. Han tuisce is luchig na tratha, a glanigh ar fallah cainighin an lá dé. A facail sursus an lá úr, ha sul a cúrning car. Ha ghria na géirí is lá na tína stay, is sin lan dóchis san mathing úr. Y géri le grian úr, anol úr, le chéle Èirich. Trochachar is anachiastus, Èirich gachgu is heid ar clúintin. Harn na míltin is tro crúi chas, hic anjast. Is tro gul is dochus, hic ahrachuch, jarafach, ir ar sul. Schola Èirich.